Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this news for our table wey be say we wan quickly review to una concerning the things wey be say e dey happen right now for inside this country, Nigeria. And for us to start with, we get this one wey e talk say Nigerians say they get the right to demand for change. This one na the one wey e be say northern elders take fire Buhari, wey e be say e take talk say nobody go fit force am for anything. And this news reach our table October 6, 2020. And also for the course of the program, we'll still dey review to una some certain videos wey e be say e still have to do with this set of people wey e be say they no wan give peace of mind to Nigerians as God desire for us to get. And without we no waste any of una time again, make we just do one or two readings, then we will conclude them together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, they come make us understand say President Muhammadu Buhari say for recent time, say e don send a message through e own spokesperson wey e be say dem dey call Garba Shehu, wey e be say e take warn say nobody go fit force am to do some certain things for the country wey e be say e wan take satisfy some certain people for inside this country. And again, e come talk say, as the leader of this country, Nigeria, say im dey aware of his own responsibility and nobody go fit force am or even threaten am say make e make some certain decision. And still on top of the matter, they come make us understand say the president say e don send warning across to all the group of people wey e be say dem dey agitate for the freedom of their nation inside this country. And no be only that one, for those people wey e be say dem dey call say make dem restructure this country, Nigeria, even inside the country and also across the country. And as we put our hand deep again, they come talk say, however, the Northern Elders Forum say they talk say Nigerians say they get the right to demand for change wey e be say e come dey obvious say this government say e don fail their own citizen for the most basic responsibility. And again, they come talk say this group say they make their stand very clear wey e be say they take reveal their intention through their spokesperson wey e be say im name na Dr. Hakim Baba Ahmed, wey e be say e speak from the Sunrise Daily for a program for Channels Television. And still on top of the matter, he come talk say the two basic functions for the state na to secure citizen and also to provide for their welfare. Now, the Nigeria state say e don fail for both camp of these two things wey e be say they just mention so. So, to restructure this country, say e dey very, very important for us and also to address those things wey e be say this government for fail, and also to identify the idea wey e be say e go make this country to work, and also to suggest and change those things wey e be say e actually dey fit for the process to improve them. And as we put our hand deep again, e come talk say policing say na fundamental issue. For here, for north, wey e be say I for come, say you fit spend 3 days with bandits wey e be say dem go dey operate for inside communities, and you go see say no single policeman wey e be say dem go come around to ask them any question. Say something dey very wrong for the way wey e be say this country take structure, the way wey e be say take dey provide security for the citizens. So we need to revisit some areas wey e be say e concern those issues. And again, e come talk say we need to look at our constitution, and no be only that one, we also need to look the way wey e be say e take dey provide for the Nigerian states and also the federating units, and allocate responsibilities, empower the work of vital institution or the failure of vital institution to work, and how we go fit improve them. Again, they come talk say Baba Ahmed, he talk say Nigerians say they get the right to ask for change, and also say nothing wey e be say the government go fit do to make sure say they stop the people say they no go fit express their own demands. And again, e come talk say when e be say we dey demand to say we wan restructure this country Nigeria, e no necessarily mean say this government say e dey deliberately dey cause the problem wey e be say e dey happen for this country. Dem only dey accumulate the issue. The matter wey e be say we suppose to don address long time ago, but dem no address am. Say the nation say dem must accept to revisit them as we dey live now. And for us to conclude this matter, e come talk say Nigerians say dem get the right to ask for change and also to amend and improve for the way wey e be say we dey live. And say nothing wey e be say e wrong with that one wey e be say people dey ask for. Say wetin dey wrong na for the government to specifically say we no want to hear anything about that word wey e be say dem dey call restructuring. All right, my great and wonderful people, this one na the news wey e be say we dey receive from the Elders Forum wey e be say dem take come upon President Muhammadu Buhari say either e like am or not, e must listen to this word wey e be say Nigerians dey demand for today. Na im be this. Either e go for this restructuring or e give the people the freedom wey e be say dem desire. And before we go leave una, make una share una opinion with us for the comment section. For me, me I no dey talk about restructuring. Make dem let the people go. Pharaoh, let my people go. Mr. Bubu and all your cabals, let our people go. We don suffer enough for the Egypt wey e be say we don dey for inside this country. The place wey e be say we dey break bricks, we dey use our hand dey tear the ground to make sure say we survive. And upon that one, the Nigeria police and the army, they will still come enslave us upon our own sweat. Na only for inside this country I come see say e come be crime for any young man to dress well. Na only inside Nigeria I see am say na crime for any young Nigeria to ride motorcycle, to ride car, na problem. Na only this country I see say na crime for any young Nigeria to use better handset. Na only this country I see say na crime for graduate to comot for school, e go say e get job. Na only this country I see say na crime for anybody to wake up say e see light for just complete 1 week. And na only this country I see am say you no fit dey assured say as you travel, say you dey go outside, you no dey assured say you go return back home because of the fear of Fulani herdsmen or the bandit or Boko Haram. So tell me, wetin be the something wey these people say that they hold this country together for? Tell me the unity wey they talk say e dey exist within this country. Tell me wetin this one Nigeria don provide for us for the past 60 years wey e be say they take talk say we get independent for this country. Tell me. So Pharaoh, wetin we dey talk categorically, according to the people wey dey speak English, let my people go. Read our lips, let Nigeria go. Let Oduduwa go and let Biafra go. Make we get peace. Make everybody develop e own region. No be crime, no be crime. No be either must say we must be one entity. No be other must. If e be say una believe say we suppose to remain one, then una for dey make things to work out for all Nigerians. Abi this leader dey understand how many soul of Nigerians dey under Mediterranean Sea? They know how many bones of Nigerians dey the Sahara Desert? Because of say that they run away from their own country, because of say things dey hard. Go other part of the world. Even vulcanizer, common vulcanizer, e get car, im own car. Abi you wan talk about mechanic? Na only Nigeria I see say mechanic e dey borrow motor, e no get im own. Banker, even for Nigeria, e no get im own car. Any man now wey e be say e even struggle to survive for Nigeria, e don become a target of SARS or police or army. Say na Yahoo boy, say na criminal. Which kind country be this one? Make dem let people go. Make dem let people get their freedom so that they can excel. This one na only the country wey e be say we supposed to develop our full potential, but our leader don become our enemy for inside our own soil. If we no develop ourselves for inside our country, tell me where we go get the free license to develop ourselves. Na the place wey e be say we be foreigner? Nigerian people, make we think. Leader, leave our people alone. Na wetin I see concerning this matter, na im be this one. I will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. And also, we wan use this moment to appreciate each and every one of una wey e be say e dey with us up to this moment. God Almighty will bless you all in Jesus' mighty name. Amen. And not forget to help us still share this broadcast so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world. And as you do so, God Almighty will bless you in Jesus' name. Amen. We would like to call it a date here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.